Multipurpose permission kenangra kaike atum nangtum isi project mate isi kenangsot hotel nama lapuson tangsi pini nangkuri labang ke. Diphu arongsopi along dak flyover, labangso abiar along dak pini kachesong, BJP asong atum pini kachesong labangso dharna pu tangte pini article. Dorolo dak, kot ni tong aphan, ai, media tong aphan, pini kot, nelitum Diphu LA, LA committee pen, program dharna. Ilo dharna ke, nelitum kedamtang tarik 9 arni election Tripura arni, Tripura lo, lapen Rakher constituency along, Dali pu laso PS along, PS number 57. Ase hala dak, apor ni sikta, nelitum controller atum hala, polling officer atum, polling officer atum ta ingkir kesi, unit choton rong, lasi inut banghini vanglo, vangbom, pibom lason do, lasi lake. Koson a-system lo ma, lason itum abang complain lo, amatsi itum la polling la form number 17 ta dak ketok, patok longledet. Lasi dak ke detail vote tok tok lo, lapen poll anti lo pensi longledet. Lason homoisa dolo, lasi nelitum Diphu LA committee pen ke patirpi ponlo lapen kenangsot ke lahelo non mat. Hal all Assam along ke long pek pek ke, dak Diphu Dupia lo kedamtang 11 arni sita dak ke avedet. Lasi non arlo pen arjulonglo, ladak presiding officer atum ketok abang permission pusi pu. Thang homoisa ave pusi, ladak report pidam rong pusi pu. Lasi puthot nelitum laso amendment ingthur thulo, lasi penap penap ding ko, chengvai paprap jingsi ladak re-election report di ponai. Court juga longledet kemeni. Seta bang social media along anta flash detlo laso alam. Lasi kadokave ta kachini peme ning kangsamji aphan ladak la isi adim abang ke repoll dothuvek nangji pusi nelitum kadima. Lasi laso aputhak nelitum memorandum pini District Commissioner bate la District Commissioner helo Returning Officer lo, Returning Officer lapen District Commissioner aphan nelitum memorandum pini kepiji pu. Itum ke APHLC ba kaprek atum anta Karbi Anglong reformation si nangji, monit atum a-ot adur ke chepeme nangji kecheng arlo pen, ning arlo pen itum ke sapha et si jat aklem nangji pusi ilitum ke prosar bonglo lapen akam aklem bong. Ante non election ahut, election pulote lake ilitum det kacheraiji aphan, ikhei kacheraiji aphan lake ahok aron kachedang adim abang lake. Anke hala ahok aron kachedang adim abang si ilitum a-army atum ta habang along bang aside ane thudun thurong pulote lake, itum ke rem akam lok lake, ai. Lasi, lason kacheplang ke ning jok ta ning dok nok, lapen klem nangji pusi ilitum jok aphan ta kachini kangtung. Lasi, jong he seta repoll dovek nangji pusi ilitum kademand. Lapen kademand lo, lapen ilitum kadokave ta demand nangji, la government atum non returning officer, deputy commissioner lo, ba non ke district commissioner pusi pu, lapen returning officer atum anta ba hala observer atum seta alanglitum matha thura. Kemesenji aphan, society kemesenji aphan, edet kemesenji aphan, alanglitum repoll kedo thuvek nangji pusi ilitum kademand. Lapen repoll kedo nangji ta apor dolang, lake May isi bak aphrang an ke repoll domelang. Lapotsi neli kachoningri alanglitum aphan ba ilitum ta choningri, lapen ilitum ademand lo, de repoll dovek nangji, PS number 57, Odali LP School left wing along abang repoll dovek nangji pusi ilitum demand lo. Dari APHLC Diphu LA pen kepatirpi pon pini ladak dharna, pini itum kachesong asai kedeng pon pini dak kachetong ahin ahin pen kevang constituency president secretary Apharta women wing lapen youth wing pini central committee along keja do-an, PS committee along keja do-an, atum aphan neli kardom pajirlo. Kardom. PS number 57.